Good afternoon. I'd like to welcome you today to this interview. We're recording today with the presence of the Vietnam veteran, and I am also going to be interviewing Mr. Francisco Leon Guerrero Mendiola today. And today's date is July 14, 2021. And we are here at Tiyan, Guam. And my name is Joseph David Franquez. I will be doing the interviewing today. Thank you very much for joining us. Pues, buenas yan håfa adai. Buenas. Si Yu'os ma'åse' ni finatto-mu. Put fabot, kao siña un sangåni ham, amånu na mafañågu hao? Mafañågu giya Barigåda giya San Antonio. Barigåda gi mamåmi ha', gi finakpo' i gera. Gi Oktubre, diha 1, gi 1945. Maolek. Ya håyi na'an-ñiha i mañaina-mu siha? Si nåna si tatå-hu Jose Blas Mendiola, si nanå-hu Magdalena Palomo Leon Guerrero Mendiola. Okay. Ya kao manmachocho'cho' i dos mañaina-mu guihi na tiempo? Guihi na tiempo si tatå-hu ha' machocho'cho'. Si nanå-hu i gima'. Okay. Håfa si tatå-mu che'cho'-ña? Si tatå-hu macho'cho' gi federåt, gi telefon. Annai i telefon nai i federåt ma chumocho'gue guini giya Guam, right? Okay. Åntes di ma nå'i guatu i gobetno. Okay. Pues cable splicer si tatå-hu. I finakpo' gera, as a matter of fact, in 1945, no, natutuhon macho'cho' annai mafañågu yu'. Na'chalek ha' yu' si tatå-hu, sa' ilek-ña kiko annai ma konne' yu' bai facho'cho', nisisita bai tungo' mañugon. Tatå-hu na'chagi mañugon, hombre. Sa' nu, karitan karabao ha', yan karitan guaha kalisån-ña tatå-hu nu kabåyu. Pues ilek-ña fuetsa-hu nai, maolek sa' guaha tungo'-ña ya mafa'nå'gue. Yeah. Mañugon. Maolek, gof bunitu, no, na estoria, sa' siña buente ta, no, kuentos ñaihon ha' didide' mås put guiya. No, kao siña un sangåni yu' siha, håyi siha i mañe'lu-mu siha? I mañe'lu-hu i mas åmko' na che'lu si Tomas L.G. Mendiola. Okay. Mafañågu gi 1933. Ti hu sångan i mes, o Hineru. I segundo na che'lu palao'an, si Silvina. Mafañågu gi Måtso gi 1936. Åntes di u gera este siha. Pues i tetset na che'lu palao'an, mafañågu gi Febreru diha 8, gi 1936. 3 åños siha manadingu siha i mañe'lu. Åntes di u gera este siha na manmafañågu. Esta che'lu Tomas, esta para 29 åños, i 8, 9 åños, 1941 annai måtto i Chapanes, no? Okay. Pues esta che'lu na esta nu malålagu gi chalan. Hagåtña na mañåsaga åntes. Pues i annai gera nai, ayu na mamu siha hulo', manhånao hulo' Barigåda, ayu på'go ni mañåsaga ham gi San Antonio. Okay. Propiu på'go ayu ni sumåsaga na bånda. I tano'-måmi. Okay. Pues guåhu, mafañågu yu' nai gi Oktubre, diha 1, 1946. Pues i che'lu palao'an si Maria, mafañågu gi Oktubre 24, 1952. Pues i uttimo na che'lu-hu låhi, mafañågu gi Hulio diha 12, 1948. Ya I look for in English, it's ironic sa' nu, eyi iyon-måmi anniversary yan i asaguå-hu ni masagan. I July 12. Pues i mas påtgon na palao'an, si Florencia. Mafañågu gi January, ti hu hasso håfa na diha, 1962. Pues ennao siha gi familiå-ku. Maolek, kao bunitu. Manmåtai i tres na mañe'lu manåmko'. Okay. Okay. Pues guåhu, kalan guåhu i second generation annai makpo' i gera, no? Guåhu, pues si Maria, pues si Robert, pues si Florencia. I che'lu Roberto, Robert, bumoluntario ya humålom lokkue' gi setbisio. Pues ma training i che'lu nai giya California, pues annai manhåyan månu påpa' Louisiana para infantry training. Annai kattåyi yu' nai na gaige gue' na para u hånao esta påpa' para u ma training, sa' ma training yu' gi påpa' giya Louisiana. Hu tungo' na infantry training siempre ayu nai. Sa' manisisita påpa' gi gera. Hu sangåni ilek-hu, fa'nu'i i ma'gås-mu ni i iyo-ku address, i hu katåtåyi gue' nai, na gaige yu' esta guini påpa' giya Vietnam. Okay. Ya mungnga nu manhånao påpa'. Guihi na tiempo nai, åntes, no ti boluntario, no, i militåt. Ma draft hao, anyway, no, nangga, okay, esta brot, ti bai manhånao påpa' sa' gaige guenao. Lao bumoluntario ni munhåyan i na training, infantry training, bumoluntario para u hånao påpa'. Sumisiha påpa' yan i ga'chong-ña Vicente Tovis. Ayu na sumåga påpa', hu extend yu' desde 1966 yu' påpa' Vietnam gi Måtso. I 25th Infantry Division manmaship påpa', singko na båtko mandaimi påpa'. Pues anyway, mahånao mågi para bai hånao gi August 1967. Okay. Gi Agosto 1967. Hu nanangga i batkon aire ni para bai hånao mågi para bai R&R. Guiya hu li'e' gi Thompson Uuk Air Force Base. Yan i ga'chong-ña Vicente Tovis, taotao Barigåda. Ya ti maleffa sa' ti ha sangåni yu' na para u hånao påpa' esta ki hu li'e' gue'. Hu na'tunas i milayå-ña sa' echong. Ya pues annai li'e' yu' ilek-ña, låni brot sa' esta sarhento. Esta nai, buck sergeant, no, E5, no. Ilek-hu para månu ayu guatu, ilek-ña sa' replacement ha' nai. Ilek-ña ti ma tungo', manmanå'i orden siha para u fanhånao para ayu i Camp Alpha ni manmaestete siha i replacement. Desde ayu na manmapåtte huyong para månu siha, månu manmanisisita. Bueno, pues ma assign nai guatu gi First Infantry Division. Headquarters Company, First to 28th Infantry, First Infantry Division. Guåhu gaige yu' gi 25th Infantry Division gi 125th Signal Battalion, combat. Hu kattåyi, annai esta kalan 6 meses esta gi gera, no? Sa' guiya humuyong nai gi gera ni mamamakke. Mamamakke ayu lokkue' lao ayu anggen mapake ayu nai. Hu sangåni, ilek-hu, sangåni i ma'gås-mu, i primet sarhento-mu, yan i kapitån-mu. Na un fa'nu'i ni iyo-ku address ni gaige yu' guini lokkue' giya Vietnam, giya Cu Chi, 25th Infantry. Ya u ma po'lo tåtte nai gi santatte, maseha u mana'cook, maseha u mana'supply. Lao esta nai munhåyan gumera mo'na, ya gaige yu' guihi. Ilek-ña giya guåhu, annai kattåyi yu' tåtte, ilek-ña, låni, brother. Ilek-ña i ma'gås-hu siha nisisita un hånao mågi. Ya buente nai 30 miyas nu ma adinguang i Cu Chi yan hulo' Lai Khe i First Infantry Division na gaige che'lu. Anyway, ayu nai i che'cho' nai. No, gaige yu' gi communication, anggen gaige yu' gi halom i base. Ya critical este che'cho' sa' manmalolofan siha mensåhi para månu siha Månu siha na para u mana'fanhånao i taotao ni manggaige i enemigu. Pues hu sangåni ilek-hu, kulan, ga'chong. Ti siña u humånao på'go nai. Lao yanggen guaha lugåt-hu, bai chagi u humånao hulo'. Pues anyway, lai, duru i tiempo, no, i che'cho'-hu, manhånao huyong yan i taotao-hu, para bai in supotte i combat engineers. Para bai in supotte i aviation. I para muna'hånao mensåhi para håfa manisisita yan håfa bidan-ñiha. Muna'hånao hålom gi headquarter, nai. Pues anyway, ennao siha bidå-hu gi gera, annai ayugue mås hu gof fasoyi, annai duru batida gi gera, bula manmapuno' siha na enemigu, Viet Cong, no, yan North Vietnamese. Pues unu lai gi che'cho'-hu, hu set up i iyo-ku communication, ya manhånao ya matutuhfon kuånto manmapinino'-ñiha i Amerikånu. Kuånto lokkue' manmåtai taotao-ta i Amerikånu. Sa' para u manhånao para i presidente, para u tungo' kuånto nu manmapuno' na enemigu, you know, pues unu gi che'cho'-hu. Ya para bai li'e' ayu siha i manmåtai. Todu i tiempo hu hasso ayu nai. Ya hu hasso lokkue' na kada para guaha humuyong, para u hånao para u fansupotte communication, guåhu mås ma ågang yan i taotao. Ti hu tungo' kao put i kulot-hu. No? Guaha siha Amerikånu, maparehu ha' kapasidåt-ñiha yan guåhu nai. Bueno, lao, you know, tåya' hoben yu' guihi ya ti ma asa guåhu, ti ma asa guåhu. Nanå-hu yan tatå-hu, tåya' ti ta gaige yu' gi påpa'. Desde 1966, i Måtso. Pues, you know, i 6 un åñu na tiempo, anggen maseha månu ha gaige hao, ayu kalan esta. You know, ayu i tåya', ti siña hålom na ti ma å'ñao yu' lao kalan ayu i esta, håfa yu' bai cho'gue, esta gaige yu' guihi, no? Bai cho'gue che'cho' ni håfa matåtågo', no? Lao unu lai mohon matågo' para bai chule' ta'lo i taotao, konne' i taotao ya manhånao para este na lugåt i mafana'an Dau Teng giya Vietnam. Ya nu, ya ti hu tungo' este nu i estoriå-ña este na lugåt, lao annai mangkåkonboi ham nai hulo', hu li'e' siha, you know, siha pine tree. Giya Vietnam, okay. Sigi yu', sigi yu' hulo', hu li'e' siha manåpka na famagu'on. Pues abiha nai manmåtto ham hulo' nai mamaisen yu' håfa este na lugåt. Ilek-ña annai maneståba i French, un hasso i French nai manmåtto lokkue' påpa'. I French fine'nana, i Japanese, pues ni Amerikånu. Ya hu lili'e' siha ya, you know, annai kumåti yu' sa' bula siha manåpka na famagu'on. Ya gaige na manmanggågågao na'an-ñiha siha. Gi manmalulufan siha i sindålu i kareta-ña. Guaha nangga håfa guina'an-måmi, siha candy in nå'i. Pues anyway, sumågao gue' nai, hu cho'gue che'cho'-hu, ma konne' yu'. Pues annai manhåyan ma ågang yu' tåtte. Ma cho'cho' ta'lo gi San Arome Base. Bula biåhi lai na nu ayu i rocket attack, lokkue' fino' English, yan mortar attack. Hålom nai manggaige ham nai. Suesuette yu' sa', you know, tåya' sa' guaha siha mangga'chong-hu siha gi kompania. Mandinanche, i magas-måmi nu lieutenant, dinanche ya måtai, ya på'go ha måtto. You know, ya hu hasso ya ilek-hu, guåhu hagas ha' yu' guini ya atan este taotao. På'go ha måfatto nai dimålas. Pues ta'lo, annai guaha manisisita nai ni i infantry, sa' i che'cho'-hu lokkue' nai, para bai fangåtga radio gi, fino' English, gi backpack, no? Ya hu tattitiyi huyong yanggen manhånao man patrol i infantry. Mana'saonao yu' gui', ayu na, anggen nai mafaisen håfa, håfa na un po'lo gi tiong-mu combat veteran hao. Kosa combat veteran yu', nai. Okay. Pues manhånao huyong. Sigi ha' mo'na ni måtto i månu na ma sangåni este lieutenant na para u set up gui' ni para u fan ambush. Pues mañåga ham, nangga, para u fanmaloffan siha i enemigu. Annai manmalolofan, i lieutenant ha sangåni taotao-ña siha, mungnga manmamakin håya esta ki hu tågo' hamyo. Pues anyway, nai guåhu, nu rubetbet hu chuchule' sa' hu kåkatga i radio. Ya todu i tiempo mahami yan este i lieutenant sa' guiya ma'gas. Sa' yanggen håfa, para u ågang hålom, para u ma ayuda. Pues anyway, guaha lai nu, ya guaha taimanu na este unu na enemigu na humålom gi annai manggaige nai. Annai manggaige. Ya guatu gi annai gaige lieutenant yan guåhu nai. Pues annai, sa' esta na puengi ya, anggen puengi ya nu åtmanao gi halom hohmom, ayu nai i siña manli'e' hao nai didide' komu esta på'go nu ni hehmom, no? Pues hu li'e' este na, håfa este na kalalanten. Pues hu chonnek i lieutenant. Ya hu go'te este tao i enemigu. Ya bai ñukot. I lieutenant ilek-ña, "Cha'-mu pipino', no?" Kosa håfa, kekepuno' hit. Ilek-ña sa' ta nisisita, no, para ta mana'maimbestiga, ya u sangåni håfa siha bidan-ñiha, håfa guinahan-ñiha, håfa planon-ñiha. Pues, bueno, okay nai. Lao gi magåhet, sen mañaina-hu, hombre. Håyi ti humånao humålom gi halom tåno', puengi, ti manlili'e' hao, ayu ni un li'e' ni esta gaige gi fi'on-mu. Ya ti un tungo' kao, you know, un mapaki ya un måtai. Lao esta, ayu nai ti hu hahasso nai nu siha. Ayu i che'cho'-hu ni bai cho'gue. Ya na'siguru na hu cho'gue, håfa bidå-hu nai, siempre nu i humånao tåtte gi manma'gås-hu siha. Ma sangåni kao maolek bidå-hu, kao båba bidå-hu, kao bai ma ågang ta'lo tåtte, despues ti achokka' ti bai ma ågang tåtte, hombre, sa' na'mañaina-hu. Okay. Sangåni yu' fan, put fabot, yanggen ti un lalålo'. Este i lieutenant ni ilelek-mu, gaige hao gi sanme'na yan guiya, no? Sa' guiya nai, hu tattiyi sa' guiya munisisita i radio, yanggen ha nisisita i radio, esta gaige na håla' nai guini gi apagå-hu. Okay. I handset, ma fino' English. Para u fanågang hålom. Pues nu guåhu ha tågo' håfa bai ågang hålom nai. Bai sangåni månu na manggaige yan todu nu siha informasion. Ni månu na sumåga ya para u cho'gue i masangan-ñiha ni para u cho'gue. Para u fan ambush nu i enemigu. Pues sangåni yu' håyi na'ån-ña este na lieutenant? Este bai sangåni hao nai. Tungo' hu gof, siña hu hasso lai. Ayu siha håfa nu, lokkue' fino' English, håfa happen nai. Okay. Lao ti gof maolek yu' taiguenao gi i na'an. Na'an. Ai i na'an yan i håfa na diha. Lao unu na ti hu maleffa, i che'lu-hu ni mapuno' gi påpa'. Si Robert. Ti hu maleffa na gi Abril 28, gi 68. April 68. 28, 1968. Pues bueno, annai mapuno' i che'lu-hu nai sa' nu machine gunner gi helicopter tumutunok påpa' ni para u fanma-drop off, no, para u espia enemigu manmapapaki hulo'. Pues ti tumunok nai che'lu-hu gi helicopter sa' ayu ha' mapaki. Mahåla' tåtte gi helicopter ya manuno' gi pumalu, ma konne' hålom para. Pues manå'i notisia si nanå-hu yan si tatå-hu. Manmåtto gi gima', ma fafaisen mångge sa' si tatå-hu ma espipia. Ilek-ña nanå-hu gaige na machocho'cho', månu na machocho'cho', sangåni. Månu para i headquarters i che'cho'-ña, ma sangåni na gaige hulo' Andersen. Pues humånao nai i ofisiåt ni mannånai notification ni manmåtai, no. Sangåni nai, nangga Siñot. Ti maolek na mensåhi para bai nå'i hao. Sa' måtai i lahi-mu giya Vietnam ya siña na guåhu si tatå-hu. Ilek-ña håyi na lahi-hu sa' dos lahi-hu gi påpa'. Ilek-ña eyi mafana'an Robert. Sa' Roberto che'lu na'ån-ña nai lao i militåt Robert mapega na'ån-ña. Pero mafaisen nai i amko' håfa malago'-ña para u ma cho'gue, ilek-ña guaha lahi-måmi nai gi påpa' lokkue'. Ya sangåni ni nånu, mana'gaige yu', ha nå'i todu ni address. Ilek-ña pues bueno. Guiya malago'-måmi na bai, i lahi-måmi, si Francisco. Para u konne' mågi i tataotao i che'lu-ña i lahi-måmi. Ilek-ña lai ma ågang yu' bai hålom gi ofisinan i kapitan nai. Hu report yu' hålom. Ilek-ña giya guåhu, Sergeant, måtai i che'lu-mu. Ya i che'lu mås åmko' si Tomas, esta nu i mañe'lu nai gi åntes di gera ni tres, manmalångu. They were bedridden. Manggaige mankåkama nai. Siña manmamokkat esta sa' lao i mañe'lu maneskuela hulo' esta i 8 grådu. Pues annai ilek-hu håyi na che'lu-hu. Annai ha sangåni yu' nai na eyi gaige gi First Infantry. You know, kumåti yu', sa' uttimo na maila' i che'lu-hu gi Agosto gi 67. Annai masodda' gi Tan Son Nhut Airport. Pues ha sangåni yu' nai ilek-ña mañaina-mu ma disidi na para hågu, para un hånao desde este esta guatu Oakland, California, ya un konne' mågi tataotao i che'lu-mu nai. Bueno. Ya bai sangåni yu' nai, annai måtto påpa' gi Måtso 1966. Pues nu gi Nobembre. Ilek-ña esta siña hu engancha yu'. Anggen malago' yu' humuyong. Åntes este di hu hålom i che'lu gi setbisio. Sigi hu cho'gue hu engancha yu'. 4 åños. Esta manå'i yu' iyo-ku otden para bai hånao pa Thailand. Ai, an kattåyi i che'lu na gaige gue' na ma training. Esta para bai hånao, annai kattåyi yu', ilek-hu, hu disidi nai, ilek-hu låni para bai hånao ya, båsta ya bai såga guini ya mungnga måtto påpa' i che'lu. Hu sangåni iyo-ku first sergeant. Ilek-ña, ai, lahi-hu. Mangågao hao para un engancha hao, ya para un hånao, para un huyong guini. Ya esta manå'i otden. Ya un renunsia na ti para un hånao. Ya håfa, sa' håfa. Ilek-hu guaha che'lu nai, gaige na ma training ya hu tungo' na infantry siempre. Tungo' na siempre este mågi China na, no, uttimo-ña. Pero magåhet nai na ma revoke i iyo-ku orders ya sumåga yu'. Pues hu extend yu' 6 meses. Hu extend yu' ta'lo seis, annai monhåyan 6 meses, hu extend yu' ta'lo 6 meses. Annai monhåyan este 6 meses, hu extend yu' ta'lo. I uttimo na hu extend yu'. 3 meses ha' hu serve nai. Sa' i che'lu nai måtai. Ya bai bira tåtte malago', lao ti malago' i magås lokkue' påpa'. Ilek-ña nangga i iyo-mu otden, siempre manhånao guatu giya Guam. Para u hånao guatu. Lao ti para Na kao ilek-ña ti para un bira tåtte. Lao malago' na bai bira tåtte ya u na'fanhåyan nai i setbisio-ku. Ayu na manhånao yu' para North Carolina. Guåhu, tåtte nai gi gera, no, ni gaige yu' huyong i supopotte i combat engineers. Pues gaige nai in plånta ham gi talo' gi rice paddy nai. Hu set up i communication para siha håfa malago'-ñiha, annai håfa na information ginen i magas-ñiha gi hålom gi headquarters, para mås ma cho'gue. Oh, ti maleffa este. Ya gof ya-hu manhami yan engineer sa' todu i tiempo guaha nu sagan umo'mak. Bueno, pupuengi este humånao, esta para u umo'mak. Humånao yu' ya umo'mak nai. Annai humånao tåtte, hu atan siha i taotao na mana'atok. You know, i sindålu. Pues ombre, humånao, kao håfa guaha? Ilek-ña, maolekña un atok sa' guaha sniper mamamakke. Yan madanche hao siempre, tåya' kalsones-mu, sa' siempre tuåya nai. Pues bueno nai, no, hunggan magåhet. Kao guaha låmen guihi na puengi? Tåya' låmen. Lao guihi na puengi, manmatågo' ham para bai in fanhånao huyong gi perimeter. Ya bai in fanmamakke nai huyong gi direksion ni malago'-ñiha. Mamake huyong. Para u manespånta i enemigu, ya u ma tungo' na åhe' ti manmamaigo' ham. Na todu i tiempo manmamåta ham yan in nanangga na in atan håfa para un cho'gue. Kao maolek enao na idea giya hågu? Maolek ayu sa' nu i mafa'na'guen-måmi nai. I primet mafa'na'guen-måmi gi setbisio. I para un famake gi gera. Basic training este. Pues nai i segundo, manhånao ma training ni håfa para un cho'gue gi durante i engancha nai, no, para kuånto, håfa para un cho'gue nai, håfa na skill para un, whether para un cook, para un, no, policeman o para ni guåhu nai, no, muna'signal yu' ya bai artillery, actually, malago'. Lao, anyway, enao, ya, you know, ti chronologize este na sosoku nai, lao yanggen hu hasso, annai på'go manmåtto ham påpa'. Dångkolo este na lugåt, gåsgagas. Ginen i peanut plantation. Para i mana'gåsgas nai sa' para i 25th Infantry Division para u ma, iyon-ñiha headquarters guini, tres na brigade. Fine'nana nai na puengi man bivouac ham, ayu i un tungo' este i Boy Scout manhånao, you know, i påpten. Pues ayu na un maigo' un mes. Sa' manmamimidi nåya i lugåt, ya para u fanmapatte håyi siha, para u fanhånao månu guatu, månu guatu este na kompania, månu este na battalion guatu. Annai manmaestaki månu, pues mangguaguatdia ham. Lao manmapo'lo ham nai gi funi semeteyu. No, mi na, hoben hao, puengi, semeteyu sa', you know. Pues mana'guatdia nai. Ilek-ña, este gi semeteyu tåtte na bånda. Este mågi, ilek-ña, hånao guini, an måtto guini, este otro humånao gi otro bånda, para en asodda'. Pues en bira hamyo ta'lo tåtte. Pues hu sangåni nai i Amerikånu ni para bai na'asodda', ilek-hu, hunggan, umasodda'. Ilek-hu, anggen esta gaige yu' guini na punta, ya gaige yu' guini na punta ya un li'e' yu', ta bira hita. Ilek-hu, ya mungnga nu ayu para un Señas para håfa. Ya alok fino' mungnga mana'trigger happy, ombre, sa' ilek-hu, anggen håfa, taotao-ta pumaket nai. Pues manmamaigo' ham un puengi. Este unu na åmko' esta este na taotao ginen Gumera, Korea. Mangguiguifi lai. Ilek-ña, "They're coming in, they're coming in." Ombre enemigu nai, lao mangguiguifi. Ombre todus ham nai ha na'fanluan sa' mangahulo' ham nai ya esta manredi ham. Pues annai ma sodda' na guiya nu mangguiguifi nai, ma sangåni todu. Ilek-ña nu, mungnga manma'å'ñao sa' nu mangguiguifi este. Lao lami'. Dumanña' yan duru huyong siha, manmabomba huyong i artillery. Manmabomba huyong ginen i base nai. Tåya' trabiha hungok humåhalom, ombre. Kao maolek ayu yanggen ma nå'hånao huyong. Sa' yanggen mamaila'. Pues ta'lo bai sangåni yu' gi tiempo-ku gi påpa'. Ilek-ta 2 åños yu' sumåga gi påpa'. Hu tungo' komu guaha nu mapapaki hålom. Rocket, eyi para bai ekungok ha'. Ya kalan eyi i ti hu atetende nai sa' hu tungo' na, ai ti para u danche guini mågi na bånda. Gi tiempo-ku nai påpa' esta, un payuni. Ha, hu payuni nai esta i håfa nu chumechifla hålom. Yan taimanu, yanggen para u hihot giya guåhu nai. Tungo' esta i håfa nu iyo-ña sound, right? Pues bula nai manggachungo' siha na Mendiola. Malago'-ña na atok sa'. Ilek-hu po'lo sa' yanggen para guåhu nai, I guess. Anggen måtto tiempo. Anggen måtto tiempo-ku siempre. Achokka' månu na gaige yu' ya dinanche ya pakpak todu. You know? Kao guaha siha otro na Manchamoru gi i mangga'chong-mu pat? Estague' lai, maolek in faisen nu nai. Desde humånao yu' training, manhami yan bulan Chamoru gi basic training. Annai manmanhåyan ham gi basic training manmasepara ham todu ni håfa para in che'gue nai. Gi setbision-måmi gi manhånao hulo' Fort Dix, New Jersey, para radio school. Tåya'. Gi kompaniå-hu, ni i battalion. Tåya' Chamoru. Manhami yan Chamoru yan Hawaiian manma basic training. Pues manhami yan este Hawaiian hulo', hami na dos, guihi na grupu, manhånao hulo' New Jersey para ma training. Lao tåya' Chamoru, annai munhåyan yu', na bai sangåni yu' este na estoria ni annai ma training yu' para radio operator. Ya este nai unu gi che'cho' eyi Morse code. Dot, dot, di dot, dot, na. Pues, 8 simåna este na training. Esta måtto gi 4 simåna. Ya ti gof maolek yu' ni eyi manna'hånao ni di, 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 dot. Annai ilek-ña este instructor, todu eyi ti pumåsa gi 8 simåna, 12 ni para un na'hånao huyong gi Morse code. Yan maseha 10 para un risibi gi Morse code. Ayugue' un påsa nai i leksion. Ilek, pues, ombre, annai ilek-ña yanggen ti un påsa este, manhånao siempre para un mana'cook. Ai, Santa Maria, ti humålom yu', para bai mana'cook. Ya pues, manestudia gi tres puengi, hu memorize i Morse code. Pues, los uttimos lami'. Muna'na'hånao 15, 15 words a minute. Hu risibi 12. Okay, ma graduate yu'. Munhåyan, manhånao påpa' nu Fort Gordon, Southeastern Signal School. Lao åntes di bai sångan put Fort Gordon, guaha bidå-hu gi annai gaige yu' guihi, giya Fort Dix formation este, no? Pues, tumunok i snow, umisnow nai. Tåya' bai hu li'e' snow i television yan lepblo nu ta taitai. Kalan atgidon siha Hu humuyong nai, like fino' English, hu break ranks. Ya duru tumaiguini. Ai, iyo-ku first sergeant. Faisen håfa bidådå. Duru ya. Åntes nai ma, siña ma chatfino'i hao. Ti para un yan på'go. Duru chumatfino'. Pues siña konne' yu' gi bånda nai, faisen håfa bidådå. Kulan i first sergeant dispensa. Sa' ginen Guam yu', yanggen un tungo' månu Guam, ilek-hu kalan Hawaii i tano'-hu. Ya tåya' nu li'e' nu este nai i snow. Pues magåhet nai na duru chumaolek. Ilek-hu dispensa. Lao lachi nai bidå-hu sa' ombre, gaige hao gi manatension siha mangga'chong-mu ya humuyong hao sa' para un, lao magåhet nai na dispensa. So anyway, ma graduate tumånao påpa' Fort Dix, I mean, Fort Gordon, Georgia. Southeastern Signal School. Pues humålom yu' guini gi classroom, no? Mafanhånao gi taimanu manma'usa i typewriter. Sa' guåhu nai hu chule' typing gi high school. Pues ombre, tåya' bidådå sa' hu tungo' ha'. Pega kanai-mu gi home ki ilek-ña, R, R, sigi ha' nai, ma repite. Annai este i corporal instructor, ni håfa, private. Ti ya-mu este na leksion. Ilek-hu, corporal, siña yu' mantype 60, you know, na gi un minutu. Ilek-ña, ya håfa ti un sangåni? Ombre, ilek-hu, på'go humålom yu' guini ti hu tungo' håfa bai cho'gue, ya kao bai fañangåni håfa, you know. Pero håfa ti un sangåni, sa' gaige gi otro bånda i man advance. Ya hagas hu hungok, ombre, ma pega yu' nai guatu. Tåya' problema, ombre, sa' chule' typing. Hu chule' typing na duru i mangga'chong-hu gi eskuela nu makasi yu'. Amånu na un chule'? GW. GW? Ha, giya Mongmong, nai. Okay. Pues humånao påpa' ginen i gym, nai. Hu hungok este, para guaha manhuyong gi IBM typewriter. Guaha lokkue' ni manual, nai. Ombre, ilek-hu, atan hålom. Ai, na kuåtto sa' puru famalao'an. Yan bunita i Amerikåna na maestra. Ilek-hu nangga ya otro semester bai sign up. Duru makasi yu' nai ni mangga'chong-hu. Annai Francisco para famalao'an nai. Kuåtto nai bula famalao'an gui'. Pues anyway nai, ayugue', munhåyan yu', no, gui'. Annai munhåyan yu' todu ni training, si Tabiano para crypto. I mafana'an crypto cage. To get my top secret clearance. Lao ti siña nai nåya, humånao esta ki guaha iyo-ku nu clearance, FBI clearance. Laña, ya mientras un nanangga nai i iyo-mu clearance, no, mapo'lo gi detail company. Mana'famåhala hao nu kåtbon, i coal. Mana'fan-grind hao gi liga siha para u mapenta. Todu nai. Pues ombre mamaisen yu'. Faisen este cook. Ilek-hu, siña yu' komu helper mientras un nanangga nai iyo-ku clearance. Ilek-ña siguru. Ilek-hu, ha? Ilek-ña ya bai kuentusi first sergeant. Siguiente dia, asta i formation, no, ilek-ña, Private Mendiola, tali gi ofisina, makpo' este formation. Ya maleffa yu' na kumuentos nai yan ayu cook. Ilek-hu, håfa ta'lo bidå-hu na, para ma ågang hålom, no. Pues humålom yu' nai, saluda, report yu'. Ilek-ña, sangåni yu' i cook na nu malago' nu umayudånte gi mess hall mientras un nanangga i iyo-mu clearance. Ilek-hu hunggan, siñot. Ilek-ña siguru? Ilek-hu hunggan. Ilek-ña adahi sa' kumahuhulo' i cook gi alas 3 gi chatanmak. Ya ti humånao para guma'-ña asta alas 10 gi puengi. Ilek-hu, Hunggan, bai cho'gue, no, bai hoben yu'. Pues ti hu tungo' nai na yanggen of este Cook nai, of yu' lokkue'. Sa' parehu ha' yu' yan i mafa'na'an permanent part yu' nai gi. Yanggen of 2 dias, of 2 dias. Tåya' inspection, ti sumanasao-hu gi inspection. Pues esta, nai na minaolek-hu gi manalfitu chåda'. Ayu i feeling-ña extra order. Over easy, you know, well done, whatever. Tungo' mama'tinas meatloaf. Lameggai. Ya ti didide' este un Ti didide' sa' nu, pon na'boka nai kompania. Hunggan. Pues, sigi mo'na, sigi mo'na, sigi manungo' yu', no. Sa' i militeru lokkue' nai mamamaisen yu', para annai gaige yu' guini, åntes di hålom. Pues este nai, esta gaige yu' guini. Ma promote yu', i iyo-ku first stripe, manå'i yu' nai. PFC, E3. Ai, esta gaige yu'. Okay. Lameggai annai måtto i iyo-ku nu, ai, annai i FBI nai måtto mågi guini giya Guam, no, ya ma espia este taotao, ya ma fafaisen nai put guåhu. Ombre sa' para iyo-ku clearance, no. Annai ha tåya' este taotao ilek-ña håfa kikuna. I FBI ma kuentutusi yu', ma fafaisen yu' kuestion put hågu. Kao maolek hao, o båba, o whatever. Kao ai tåta nu, hu nanangga nu para bai ma nå'i nai nu, ni iyo-ku top secret clearance, siña ma tungo' ginen manu yu', håfa bidå-hu, kao guaha båba bidå-hu nai. Pues kalan chatnas yu' nai åmko' esta ki makatåya' ham. Anyways, måtto lai iyo-ku clearance ya gaige yu' nai ilekta gi mess hall, no. Sangåni yu' i cook na, Mendiola. Sigi mågi. Ilek-ña måtto i iyo-mu clearance. Pues åmbre nai, tåya', ya ilek-ña, pues ilek-ña. Lao, kumuentos ham ni first sergeant na, para bai na'såga hao guini, para bai na'cook hao. Ai, santana na, esta tumåtanges yu' duru, kuchu mungnga cook, mungnga mana'cook yu', bai na'hånao yu', you know. Duru, kumåkat yu'. Ai. Ti hu dadagi hao. Pero esta dumidimu, bi. Ilek-ña kahulo'. Sa' hu stattanña' hao. Ilek-ña agupa', un report hao nai guatu gi Crypto Cage. Eyu uttimo nai na training un nisisita. Eyu i machine siha ni para un set up, ni yanggen un na'hånao guini, nu sumalamamångka nu humånao. Esta ki måtto gi otro na bånda ni parehu nu makinan-miyu, na, nu, ha na'tunas i letra. Munhåyan yu' guihi. Ya este i setbisio-ku nai. Todu i tiempo kalan eyi i mana'ayuda mo'na para minaolek-hu. Hasso este, annai nu, esta ma graduate yu', no, måtto i iyo-ku orden nai para bai hånao para Germany. Pues un ogga'an nai gi formation, no, i kapitån-hu. Annai ilek-ña nu, after this formation, I wanna see esta nai PFC Mendiola in the office. Ilek-hu, santana na, kao ta'lo kumi'åyi yu' håfa bidå-hu. Anyway, humånao, humånao ya report yu'. Ilek-ña, hu li'e' guini na para un hånao para Germany. Lao para un hånao malago'-mu para un leave guatu Guam, 14 dias. Ilek-hu hunggan, siñot. Ilek-ña, bai na'hånao este tåtte gi battalion ni iyo-mu order ya bai na'matulaika. Ti hu tungo' ta bidådå-ña. Ya an munhåyan hao mu leave, un report hao guatu gi Schofield Barracks, 25th Infantry Division. Pues ombre hu faisen nai i iyo-ku commander, ilek-hu, siñot, Taimanu na un tungo' na gaige Guam? Managaige gi Guam. Military brat. Ma station si tatå-ña Andersen Air Force. Umeskuela Tumon Junior Senior High School. You know? Ya ta na'lili'e' i mo'na ni guini la'lå'o, no, pues ha na'matulaika na magåhet, pero ai na minagof yu' un biåhi. Manå'addon yu' giya Guam, guatu Hawaii, siña hu happo' mågi. Lao ya ti hu hasso nai na guaha gera. Pues Oktubre gi 1966, muli'e' yu' mågi, dos simåna, pues humånao desde este esta Hawaii report yu'. Okay. Oktubre, Nobembre, Disembre. I Disembre esta unu na brigade gi 25th Infantry Division, mana'fanhånao påpa' Vietnam esta. Primu-hu, guihi humånao. Pues, ya kuåttro na brigade este gi division, eh. Pues anyway, gi Eneru 1966, manma-alert ham todu. I tres na brigade ni tetehnan giya Hawaii, Schofield Barracks. Pues todu, in sigi impakete, in sigi in aregla, in alisto todu. Annai bai in fanhånao gi Febreru 1966, manconvoy ham påpa' Pearl Harbor. Singko este na troop ship. In load todu, load tank, truck, todu nai. Todu in nisisita ni para in fanhånao. Sa' todu, taiguihi un move gi gima'-mu nai para otro guma'. Un chule' todu, no? Offer todu. Pues taiguihi. 21 diha i batko påpa' Vietnam. Kana' måtai yu', hombre. Sa' tåno' chagi ma odai bote ni gaige yu' guini giya Guam, bolåchu todu i ilu, ti siña hu bumoka. Yanggen munhåyan formation, mangahulo' ham nai gi sanhilo' formation, malågu påpa' ya para bai maigo' malago'. Espia iyo-ku nu i magåsu ya duru låtde yu' sa' ilek-ña maigo', bueno, måtai yu' siempre. Ya sigi hulo'. Gi un guinaifen manglo'. Pero magåhet na duru manggachong nai, manmanunle' kåhet. Na chopchop este nu, Frank. Manunle' nu crackers. Pero magåhet nai na ti bulålachu este ilu, annai humålom yu' gi gale' ya hu nginge' nengkanno', ai, sångan. Tåya' esta bai mata'i, lalaetom yu' sa' ta betde yu' mutåtai yu'. Pues annai munhåyan esta ni maolek, lao esta nu, tåya' problemao esta ni after 4, 5 dias, gi tasi. Tåya' ti hu kånno' gi halom mesa, hombre. Guaha nu hungok ayu i SOS, no, gi ilek-ña shit on the single. Lao ti hu kånno', hombre. Anyways, 21 days, manmåtto ham påpa'. Mañåga ham gi batko. Manunuka ham gi sigiente diha. Kalan na Marines ham, hombre, guaha nu li'e' Marine gi show, no, manutunok gi tåli siha, no? Okay. Okay. Ya gaige M-boat gi sanpapa' nai na, pues, manhålom gi tano'. Låni, guaha band siha, ya duru i band. Kulan i sokkok na gera este. Taimanu bai na, para bai in fanma-welcome ni i manma'gas Vietnam nai. Yan i ma'gas-ta ni Amerikånu. Pues ilek-hu, buente ti gof baba este sa', you know, na, guaha nu selebrasion. Manselebra, sa' manmåtto hit. Bueno, annai mana'fantunok, manunok todu i trastes. Pues in aregla todu i truck-måmi nai. Esta bai sangåni lai annai manconvoy ham na hulo' para hulo' guini guatu Kuchi. Ma dingu yu'. Ti hu lili'e' mo'na esta gi chalan mongge' i bai tattiyi. Ya gi chalan, hombre, mampos ma'i'ot. Ya i taotao i Vietnamese siha manggaige ha' kånton chalan. Lao ti hu a'atan, ayu hu a'atan para bai månu, na gaige i petbos. Sa' gof putbos, nai? Ya ayugue bai ya guaguaha gui'. I tatte-ku ha tatitiyi. Sa' ma dingu ilek-ta kamu ya anåkko' bai kamu. As a matter of fact, malalåtde yu' ni mangåsi ilek-ña. Annai mana'duru mo'na i jeep-ña, lalåtde yu' sa' hu gogo'te tåtte pumalu ya manma'pos este pumalu mo'na. Pero manmåtto hulo'. Hu sangåni, ami hu sangåni maisa ilek-hu, laña' annai estaba yu' Guam. Kao håfa bidå-hu? Duru si Mister Franquez hu sangåni na konne' yu' sa' malago' yu' maolek bisnes ya estague' yu' på'go. You know? Lao ilek-ta, hoben yu' nai, ya ilek fino' English, carefree. Tåya', hunggan, ma'å'ñao yu' lao håfa yu' bai cho'gue, esta gaige yu' nu. Pues ayu na lugåt nai ni gaige yu'. 2 åños ilek-ta gi, sa' desde March, Måtso gi 66, esta i Måyu i 68, sa' nu Abrit gi 28 nai, na måtai che'lu. Pues maybe like, you know, 5 dias nai, ma arekla papetu para bai hånao. Pues humuyong gi fine'nana na simåna gi Måyu. Pues nu månu yu' konne' mågi. Ti todu lai i annai gaige yu' gi påpa' nai nu guaha siha na'chalek nu na nu ya bai sangåni hao unu. Okay. Månu påpa', este nai i ma'gås-hu, sarhento. Ma'gås-ña ki guaha na sarhento, pues guiya ma'gås-hu. Kada para u hånao påpa' for desde Kuchi esta Saigon. Nai Mendiola, agupa' ta hånao påpa'. Ta chule' jeep ya ta tattiyi convoy. Okay. Unu na instant ni sumåga ham gi hotel. Ma'pos ma'gås-hu para usa i kemmon, tåtå'chong. Estaba este un Puerto Rican. Annai li'e' na'ån-hu nai, Mendiola. Sigi ha fino' Españot yu'. Annai hu sangåni siha, sangåni nai ilek-hu laña' na dispensa sa' hunggan hu chule' ha' nu i Españot nai gi high school put para bai påsa ha' nai, para bai ma-graduate nu sa', you know, required ayu. Okay. Ya, oh, ti ya-mu nu i taotao-mu. Sa' put i siña nai na Latino yu'. Ya ti kuentutusi gi tåtte gi lengguåhi, no? Annai esta lunas dångkolo na taotao. Maolek na humuyong i ma'gås-hu, ya dångkolo na English lokkue' i ma'gås-hu. Ilek-hu nu, Sarge, sangåni fan este na taotao, taotao månu yu'. Ña sa' håfa? Ilek-hu sa' para u åñao sa' nu put i ti hu kuentutusi gue' na Españot. Pues ha faisen na este, ilek-ña, ma odebåtkon aire hao mågi Vietnam? Ilek-ña hunggan. Ilek-ña guaha nu Air Force Base gi Pacific, Andersen Air Force Base, nu tumunok hao guihi? Ilek-ña hunggan. Ilek-ña ginen ayu este na taotao. Ti ha tungo' este fumino' Españot. Pues man apologize nai. Laña' esta para u ñuka' yu'. Ambi sa' este siha yanggen ayu i mama'o'otro nai. Para ni hita nu ni Chamorro. Yanggen kalan mana'kuentusi hit pues, fumino' Chamorro hit pues, duru un finingles hit. Båsta, ga'chong, ti ya-mu na para ta kuentos na dos nai. Taiguihi na klåsi nai. Okay. Yeah. Otro lai na insidente ta'lo nai. Ya påtgon este. Ha trick yu' ala fino' English. Sa' annai måtto påpa', fache' ambi i iyo-ku combat boots, no. Hey, GI. Me shine your boots. Ilek-hu, how much? $5, i Amerikånu, they use piastre, nai. We have our own, i Amerikånu has their own salåpe', nai. Okay. Ña 5. Okay. Annai na sue'e fache' todu na lomlolom tosu. Annai munhåyan ilek-ña, okay. Pues hu åssan i hulo' i otro. Oh, $5 more. Lamegats. Ya lugåt di bai lalålo' nai yu' chumålek yu'. You know, sa' påtgon manmasilålope' ya ilek fino' English sa' trick yu', no? Anyway, lai, todu i tiempo-ku nai giya Vietnam. Desde ki annai måtto yu', ayu na base nai gaige yu', no? Humuyong guaha PX, guaha kamiseria, guaha nu batberu. Sa' åntes annai tåya' batberu nai ni batberia, i taotao-måmi ha' nai ayu tumungo' mandåsai, mandådåsai. Pues, annai ya-hu na bai sångan este lai sa' i amigu nai. Ayu ilek-hu tåya' Chamoru gi iyo-ku nu unit, no. Lao gi otro unit nai, lao ti meggagai nai lai. Anyway, un tungo' no, i former mayor of Mangilao, si Nick Francisco. Okay. Okay. Mo'na hu påpa' gi guiya sa' 67 na måtto. Annai ma retira nai gi che'cho', no, humånao para i PX. Pues, para tåtte yu' gi iyo-ku barrack nai, bai madåsa i nåya. Pues humånao nai gi guatu gi batberia. Annai hu li'e' na matåtå'chong si Nick. Ya manhami lokkue' ma graduate gi eskuela, bai, an che'lu-mu. Ilek-hu, Nick, nai na måfatto? Ilek-ña este lai, ma'pos na simåna ya para bai madåsai, ya bai in fanhånao huyong. Ayugue' uttimo maolek. Sa' annai ma danche, ilek-hu manmo'na na manhånao nai. Otro ta'lo na Chamoru, ayu ha' na unit i Wolfhounds. Ya måtai esta i amigu-måmi hulo', måmi manhumålom i eskuela, taotao Barigåda. Masodamgi, lao ilek-ta tåya' gi iyo-ku unit, puru siha i diferente klåsen organisasion nai. Måtto yu', ya 2 åños yu' guihi, ya tåya'. Tåya'. Kao lina'manman na tåya' ha'? Ayugue' nai. Ni todu siha i ma tungo'-mu ya tåya' ha'. Tåya' no mana'eskuela, ya mana'po'lo gi annai gaige yu'. Lao annai ma'pos yu' nai guihi, ha fa'donña' yu' este manhami gi high school, taotao Mongmong. Si James. Ha fa'nu'i litråtu-ña. Ya usa i 25th Infantry Division na patch. Ilek-hu månu este Billy na, sa' Billy mågi, månu este Billy na ma litråtu ya bai na. Ilek-ña kuchi. Ilek-hu laña' amigu, desde 1966 yu' gi påpa'. Esta 68 na humuyong yu'. I guess annai humuyong yu' esta, ayu na måtto. Lao ti ayu na unit nai ni gaige yu'. Dos, guaha un taotao Barigåda, annai estaba hu huyong gi field, hu mansupotte i combat engineers. Måtto pakete ginen as nanå-hu, sardinas, Vienna sausage, latan pinika, biskuchon pånglao, chorizos Español. Pues magåhet na. Pues annai taotao Barigåda este nai, åmko'-ña ki guåhu, no. Guiya nu tank commander. Manmaloffan, pues pumåra nai ni ha li'e' yu'. Ilek-ña, boy, tungo' hao? Taotao Barigåda hao, no? Hunggan. Ilek-ña, guaha guenao nu siña ta kånno'. Kulan i na sinuette hao, sa' på'go mafåtto i pakete-hu nai. Pues hu nå'i. Ilek-hu ya-mu sardinas? Ilek-ña tåya', ti maseha håfa bai kånno'. Hu nå'i sardinas. Oh, yan un latan kåtne hu nå'i. Yan biskuchon pånglao. Pues manhuyong ham nai gi serbisio, masodda' ham guini. Lao måtai lai taotao sa'. I otro ta'lo taotao Barigåda, chume'lu yan i manatungo' ham nai. Ya sigi che'lu-ña sangångani yu' håfa bidådå-ña che'lu-ña gi påpa'. Na åhe' ti ayu sangångani gue'. Ilek-hu drive-an APC, i personnel carrier, ilek-ña åhe', åhe'. Siña bai sangåni sa' masodda' ham gi huyong gi. Gi halom tåno', you know. Si Jesus, hu nå'i ta'lo na'ån-ña, you know. Ya guihi ilek-ña, Kiko. Håfa na guaguaha nu, siña ta kånno', okay. You know. Todu lai hu hasso tåtte. Håfa na rason na guaha na biahi na ti dinanche håfa i machocho'gue pat masåsangan? Håfa na rason? Kao put håfa na måfatto ya ma huhungok ginen unu na taotao pat nu ti gof klåru pat håfa na lalachi i Put mås gi guaha i masåsangan ya interpretasion nai. You know, parehu yan guaha nu sumåsangan este i otro taotao na ti gof maolek lao este i para u omenta. I para u mås na'båba nai, i taiguihi nai ayu na klåsi. You know? Pues todu i tiempo lai annai hu hasso esta påpa' guaha. Ilek-ta ti gof maolek yu' gi håfa na diha, i sakkan-ña yan i mes na hu hasso, lao annai i finatai che'lu nai, ayugue ti maleffa. Si, maila' ta bira hit sa' maolek enao na un bisita tåtte på'go enao na påtte. Annai un esgaihon i che'lu-mu tåtte ya manmåtto hamyo, nu håfa i experience-mu desde annai måtto hamyo tåtte gi isla? Okay, si Yan håf taimanu na måtai, magåhet? I che'lu nai, like, hu sangåni hao na gaige gi First Infantry, no? Machine gunner. Pues, nu manhånao nai para operation. Ya gi helicopter, ya gaige na matåta'chong gi deck gi helicopter. Ya machine gunner. Ya este enemigu nai, ayugue fine'nana, ma kekepuno' sa' i machine gun nai. Pues mantutunok påpa' nai gi, iyon-ñiha nu fino' English, i landing zone. LZ nai. Ya ma fana'an hot LZ sa' duru manmapaki esta hulo'. Pues sinedda' nai che'lu nai mapaki hulo' dinanche. Ayu na måtai. Pues ma sangåni, of course, si nanå-hu, tatå-hu, ma sangåni na gaige guåhu ya guåhu bai. Pues annai hu konne', ma nå'i yu' instruction nai håfa bai cho'gue gi kada taiguihi sumåga Hawaii. I mean, tumunok ham Hawaii, no, para ma tulaika batkon aire. Esta bai hånao gi påpa' gi tarmac. Na kada ma move i ata'ud, para bai saluda. Todu i iyo-ña movement para bai saluda. Måtto guini, hu sangåni ilek-hu i familia nai. Ilek-hu ti siña na'ya mana'kuentos sa' bai hånao tåtte guihi. Ya para bai na'tunok gi ata'ud nai. Mana'tunok, pues måtto at that time gi Naval Hospital. I ambulance måtto påpa' ya ma konne' nai hulo'. Pues este ayu, ma udai yu' hulo', ayu na ma kokonne' yu' ni familia. Sa' åntes, siña humålom hao gi base ka tåya' nai iyo-mu nu pass, right? Pues hu pega guihi, ma lisayuyi che'lu esta ki mahåfot. Pues ta'lo guihi lai. Esta maseha guåhu gi 1967, no? I fine'nana na patgon-måmi yan i fine'nana na asaguå-hu nu, annai mafañågu nai ayu mafana'an stillbirth, no? Hu håfot na'ya i neni guihi gi 1968, lokkue'. Pues 4 dias tetehnan i lisåyu, ni måpos i lisåyu. Ayu na ma håfot i che'lu gi cemetery nai, gi Veteran Cemetery. Kao guiya ha' nu måtto mågi gi batkon aire fuera di hågu? Guiya. Hamyo na dos. Tåya' otro nai nu måtai, nu. Sa' kuåttro siha manmåtai gi Abril. Kuåttro. Kuåttro na Chamoru nai. Manmåtai gi Abril gi 68. Ilek-hu lani. Gi Agosto. August, September, October, November, December, January, February, March. 9 meses esta. 6 meses ha' tetehnan nai un åñu, no, humuyong. Lao i che'lu lai, no, annai måtto mågi humånao nai. Komu fuersat gi nanå-hu nai i guaha siha båba bidå-ña. Sangåni si nanå-hu. Eyi nai i manggang, no, sa' guaha bidan-ñiha nai. Ai, ti manmamuno'. Humånao ya chule' para ken este bisinu. Sangåni si nanå-hu. Sangåni si nanå-hu, ilek-ña eyi lai buente kiko si Roberto. Na komu kalan ya komu fuersat, sangåni yu' håfa siha bidå-ña. Kalan ya tungo' na ti para u fåtto tåtte. Kao siña nai, hunggan buente, magåhet. Lao tåya' na maloffan lai idea ya ti hu hasso i che'lu. No. Kao guaha hamyo na dos, yan dispensa. Kao guaha na dos hamyo annai kumuentos hamyo yan si nanå-mu put guiya, ya nu ha sangåni hao håfa nu i siniente-ña, pat håfa i siniente-ña annai humålom hao lokkue' gi setbisio guihi na tiempo? Kao pumarehu håfa na rason na humålom i che'lu-mu ya bumuluntåriu para u saonao gi påpa', na esta gaige hao guihi, håfa i siniente-ña si nanå-mu yan i tatå-mu guihi na tiempo? Guihi na tiempo, no, i mañaina guini giya Guam nai, todu i tiempo ma hasso annai geran Japanese, no. Pues manhålom i famagu'on-ñiha gi setbisio. Ma po'lo yu' na onra eyu. I famagu'on i para u fanhålom. Lao ban setbisio nai. Onra para siha, actually, yan onra para i famagu'on-ñiha ni manggaige nai gi setbisio. Pues ta'lo åntes, gof takhilo' este, an guaha nu patgon-mu gi militåt, yan ninana'i hao didide' salåpe' allotment. Humånao på'go ilek-ña, ai, lahi-hu na hånao allotment, hånao gi allotment. Takhilo' eyu gi kalan manbanidosu sa' allotment. An manhånao nai, taiguihi si nanå-hu, nånå'i 78 dollars sa' gågånna un biåhi gi, yan eyu un manhånao guihi, no, 25 pesos. Sa' 78 gi mes hu gågånna guihi, nai på'go humålom yu'. Ni hu tutuhon nai. Esta ki kumahulo' yu' gi magradua yu'. Pues annai måtto yu' nai si nanå-hu, ilek-ña, sangåni yu' fan si Roberto ni håfa na manhånao påpa' guihi, ya gaige hao gi påpa'. Sa' tungo' nai na ti siña dos gi familia-hu gaige. Ti parehu yan på'go na todu i familia de siña manhånao para gera sa' boluntåriu. Pues ilek-hu, hu sangåni nai si nanå-hu, ilek-hu sangåni gi si Roberto, no, sangåni magås-ña siha na mungnga humånao, mungnga na manhånao mågi guini. Ya ka tåya' na esta ti para manhånao påpa'. Ilek-hu eyu mungnga yu' i na'sodda' ham gi airport. Ya bumuluntåriu na para u hånao påpa'. Ya-ña ilek-hu lokkue' i che'lu nai. Ya-ña i manapaki. Ya-ña paki. Ya. Lao magåhet nai na tåya' båba bidå-ña i che'lu guini sa' yanggen guaha båba bidå-ña guini ti manhålom gi setbisio, no. Pues, kao manggai paki hamyo gi gima'? Si tatå-hu gai paki. Okay. As a matter of fact, ya gof putsu yu' mamaki gi pakin tatå-hu. Ya tåya' gi iyon-ña nu rear sight, nai sanme'na ha'. Lao, håfa na klåsen paki? 22. 22. I bolt action nai. Un kåsa. Single shot. Kada un paki un kåsa. Pues eyu na paki si tatå-hu manggai paki-ña. Asta ki humålom yu' gi setbisio nai na ma train yu' diferentes klåsen paki siha. As a matter of fact, mana'eskuela yu' nu taimanu para un fa'maolek desde i i dångkolo na machine gun, este mas dikike' na paki ni. Esta todu, no, na un eyak todu mafa'nå'gue hao, no? Mafa'nå'gue yu' ni estaba nai Hawaii. Ma eskuela yu'. Håfa siha mås un hasso guihi na tiempo annai un estudia, no, siha på'go ya ma fa'nå'gue hao put i todu i diferentes siha na klåsen åtma. Yan håfa lokkue', no, para un cho'gue yanggen måtto hao kosa ki komu guaha sinisedi ya ma tågo' påpa' para un gera. Ha, annai ma training yu' nai ti hu hasso lai yu'. Ai ki. Ha. Ilek-ta na, no, eyi tåya' na hu hasso put eyi na guaha gera nai. Na siempre, a los últimos siempre nai, manhånao ham, no? Lao annai ma training yu' nai, hu gogof atende lai i mafa'nå'gue-ku. Pero annai gaige yu' gi mi eskuela gi desde i kinder esta hulo' nai gi graduation gi 12. Gof atende, tåya' na hu hasso i para bai påra mi eskuela. Nai manggachong-hu siha ni ti ya-ña maneskuela nai. Ilek-hu guåhu, ya-hu humånao mi eskuela sa' bula famalao'an. Pues anyways, lai, mafa'nå'gue yu' ni ayu, no. Pues annai manma alert ham na bai manhånao påpa'. Tåya', håfa, esta, aregla todu sa' pakete siha, håfa para un pakete ni i trastes-mu. Yan i åtmas ni para un chule' påpa'. Ya håfa un cho'gue hao. Ti siña un ålok na mungnga humånao. You know? Sa' ti taiguenao i setbisio. Anggen ennao hinasso-mu siempre ma kalaboso. Lao ilek-ta na annai, ya bula lai manggachong-hu ni eyi manhånao påpa' nai siha, manasodda' på'go ni eyi manginen Vietnam. Un tungo' na bula ni eyi manaplika guini VA nai para nu compensation. Kada ma li'e' yu' nai ilek-ña, Frank, na'hålom pepet-mu? Ilek-hu lai, tåya' lai. Tåya' pinadesision nai. Lao, actually, unu pinadesision nai. Iyo-ku PTSD eyi måtai che'lu-hu. Okay. Lao todu eyi håfa bidå-hu gi påpa' che'cho'-hu. Kuå lai, you know? Ti estotba hao, no? Ti estotba yu' lai. Pues hami ma sangåni na fandagi, ilek-hu lai ni no gof ti siña lai guenao gi mandagi sa' manhongge yu'. Manhongge yu' ni eyi mandagi nai siempre a los últimos, måtto tåtte este gi durante nilålå'-mu nai, sa' siempre guaha un padesi. Ilek-hu nu lai. Ilek-hu nangga yanggen guaha nai håfa. På'go anggen diabetes hao, siña hao man-apply nai Agent Orange. Oh, tåya', ti diabetes yu'. Maolek ha', as a matter of fact, este i ma'pos simåna maila' manbidku. Maolek todu. Pues ilek-hu ti siña lai mandagi. Håfa mohon i un hahasso para un tåtanga na u fåtto enao na minaolek ya tåya' nina'chå'ki para håfa un susedi ni gi lina'la'-mu nai, ni experience-mu. Kao ginen manu enao na suinette na måtto? Anggen guaha nai na suinette, pues debi di, anggen para guåhu nai. Lao hu popo'lo na enao na suinette nai eyi manmanånå'i salåppe'. Ya hu tungo' na guaha eyi manmanånå'i salåppe' sa' manmandagi. Ginen experience-ña gi påpa'. Sa' guåhu manli'e' yu' siha manmåtai sundålu. Sa' gi tatten i kompañia-hu nai, Field Hospital. Ya an maretira nu huggan manlofan nu påpa' gue' gi santatte. I manmåtai siha na sindålu. Manmapega gue' gi santatte. Esta ki guaha manmåtto ya ayu na manma-sort out ya para u fanmånu na para u fanhånao, nai. Tiningo' ta'lo gi påpa' i anggen ma danche ya ma konne', nai. Ma atan fine'nana, ayu fine'nana ma ayuda, i anggen ma tungo' na siña lå'la' yanggen ma åmte. Ya ayu gi hu hasso nai, ni kulan i taotao ni mahågong ha'. Lao ni ma li'e' esta na todu malaknos gi labok-ña. O esta no ti tåya' chansån-ña. Ni ya ta uyu este taotao ni ma paki gi pechon-ña. You know? Lao, hunggan hu hasso, no? Lao ayu ti ha na'båbal ha' i lu nai. Ayu mafana'an ni na'fan, I guess ti manparehu todu i taotao. Pues ta'lo buente, annai kinahulo' nai, si nanå-hu, disiplinåriu si nanå-hu mampos. Ayu buente na maolek-hu mo'na gi osgon yu' ni gi setbisio sa' i si nanå-hu ni todu i tiempo anggen håfa ni lachi-hu. Anggen Kuaresma, I mean, håfa i ti siña yu' ma bumuruka. Esta i Easter, no? Tåya', achokka' mågu guatu si nanå-hu ti hu saolak, ti hu atilik. Lao yanggen ha måtto este ma loria hao, ayu mafana'an loria. Ma saolak hao nai siempre. Pues todu nai si nanå-hu i bidå-ña giya guåhu. Annai dikike' yu', hu popo'lo na mampos si nanå-hu malamåña. Lao annai dumångkolo yu' nai hu agradesi. Sa' ha na'tunas yu' mo'na gi nilåla'-hu. You know. Ya si tatå-mu? Si tatå-hu ti ya-ña mamanak. Un biåhi ha' si tatå-hu gi nilåla'-hu. Na'panak yu'. Sa' si nanå-hu, espia siha si Francisco, ya un saolak, sa' estague' bidå-ña. Si tatå-hu ilek-ña, nani laiku. Båsta fan ini umagogat. Sa' ti ya-ña lai si tatå-hu ni mañaolak. I guess, tåya' na sinaolak ni tatå-ña sa' hu hasso i tatå-hu bihu lokkue' sa' manahami ha'. Pues, hånao pues tatå-hu sa' ni makpo' i gera nai, gaige gi Guam militia. Yeah. Once a month nai, taiguihi National Guard på'go. Man-drill gi Plåsan Barigåda. So, bista 8, 9, 10 åños yu'. Kuji yu' på'go, hu tattiyi nai gi jeep, ma udai yu', hånao duru manmåtsa gi. Pues ombre, annai esta nu humålom yu' nai gi setbisio. Måtto. Ilek-hu, Påp, håfa iyo-mu rank annai estaba hao gi Guam militia? Ni guåhu nai kiko ayu i mafana'an private to the rear rank. Håfa na'an gui'? Ai, ni guåhu, ayugue' nai private to the rear rank gui' sa' private gui' nai ya gaige gi santatte. I manlamagas gi sanme'na. Ya duru nai chumålek. Kao parehu, no, na hinasso lokkue' gi durånten i gera, no? Ayu i rank, no, gaige gi sanme'na i manmå'gas. Manmå'gas, no. Ya hågu lokkue' tåtte sa' gaige hao na un asisiti gui' mismo. Ya nina'mamås peligro para hågu sa' guiya mås i sanme'na. No, en fin, mås peligro para hågu. Yeah. Ya ti put i kapasidåt-mu pat i estao-mu pat no, ti ano, put i, put i håyi. Håfa nai nu rank-mu nai. Håfa i mås hihot måtto na piniligro giya hågu buente sa' gaige hao gi hiyong i gera? Okay, este i manhånao gi convoy, no? Sa' para huyong nai ilek-ta para bai supotte i combat engineer nai. Pues kada håfa na movement nai i manhånao un convoy. Si tåno' lameggai, pues guaha siha nai nu military police siha, guaha siha nu tank gi chalan nai siha. Pues, Hu tattitiyi este lai, unu na 2.5 ton na truck. Ya guaha gi santatte nu, eyi ma fana'an kuåttro este na 50 caliber machine gun. Pues dos nai na taotao. Pues hu tattitiyi este ya buente nai about 20 meters apart, no? 20 meters is like 2 times 2, about 60 feet, okay? An kumåmbo yu' nai ti siña che'cho' na, ombre, sa' yanggen håfa guaha. Pues anyway, hu tattitiyi este. Esta manmaloffan siha pumalu, truck. Tåya'. Pues anyway, este hu tattitiyi mo'na na truck nai. Agacha' landmine. Ya gaige yu' ilek-ta tåtte nu hu tattitiyi. Annai påkpak, ombre, gotpe pumåra nai i truck-ku. Ya hu li'e' na manggugupu i taotao gi, manggugupu ni hulo'. Maolek lai na kånton rice paddy. Ya nai, ya takkilo' este dos taotao ni annai påkpak ni landmine. Annai pångpang påpa' nai gi halom rice paddy ya fa'che'che' ombre yu'. Ya tåya' ti dinanche håfa. Eyu i annai duru manmalågu guatu para u fanma-check nai kao håfa nu chetnot-ñiha. Kalan eyi nu mambulåchu nai ilu-ñiha. Lao sigi ma check håfa tåya' maolek ha' todu. Eyigue' na mås hu li'e' nu gi annai gaige yu' nai gi gera eyi, eyigue' me'nå-hu na gaige. Ya ilek-hu atan ha' yu'. Todu sa' manlå'la' gi halom truck? Todu sa' manlå'la'. Sa' dångkolo na este, no, 5 ton truck eyu. Nai gaige eyi i mafana'an quad 50. Sa' kuåttro na 50 machine gun nai. Ya ilek-hu låni na minaolek este sa' gaige eyu i machine gun gi me'nå-hu nai, anggen guaha nu enemigu para yu'. Sigi maolek nai. Pues un biåhi, hunggan un biåhi annai, un biåhi na manma-ambush ham nai. U mama'akke' ha' yu' lao ti gof humålom eyigue' na sokkolo' eyu mås humålom i, este hu tattitiyi este truck ya nai påkpak nai i landmine. You know, este dai ma påkpak siña mattok hao nai. Lao eyu ti un tungo'. Ilek-hu laña' ya maloffan eyu na truck. Pues guåhu nai maloffan ya guåhu gumacha', no? Asen puno' ham, ombre yu' sa' i truck-ku nai 3/4 ton ha'. You know? Ya dos taotao-hu. Manhahami, guåhu driver, yan i dos taotao-hu. Duru yu' nai manlaolao. Duru yu' manlaolao. Faisen yu' este sarhento, kao mamaolek ha' nai? Hunggan. Ña siña in mansigi manhånao. Sa' ma hokka sa' taotao, sa' ma po'lo gi otro nai. Sa' esta ma yulang este na truck, manmåpos. Sigi mo'na. Esta ki manmåtto ham gi dipotsi månu nu panggaige. Todu lai eyi i hu hasso tåtte nai gi gera, that's 55 åños tåtte na tiempo. Hunggan, no, 55 sa' 66, no, na måtto yu'. Ilek-ta ti gof maolek yu' gi håfa na diha nai. Lao i håfa nu na event happen, siña hu hasso nai. You know. Pues anyway, ni humuyong yu' gi setbisio. Macho'cho' yu' gi federåt. Ya-hu lai setbisio lao guaha problemå-hu gi iyo-ku nu, gi asaguå-hu nai. Na båba yan guaha problemå-mu yan asaguå-mu gi setbisio sa' ti nina'maolek nai iyo-mu nu record. Pues humuyong yu'. Humuyong yu' pues macho'cho' gi federåt. Ya ya-hu setbisio ilek-ta, ma activate guini i National Guard. Okay. I primet na barkåda ni manhålom este på'go, ilek-mu na tiempo. Este nai. Pues, hu engancha nai sa' guaha amigu, an amigu che'cho'. Ya kao malago' humålom, ilek-hu, ha? Pues, matesu ta'lo nai. Ya guihi na tiempo mana'mahåtsa ta'lo nai standard sa' makpo' gera esta. Pues ta'lo I had the, lokkue' fino' English, advantage sa' apprentice yu', umeskuekuela yu' an puengi. Pues magåhet na takhilo' iyo-ku score. Pues ilek-hu, fan ya bai hålom gi Air Force. Sa' esta ginen Army yu', machocho'cho' yu' gi Navy. Pues humålom yu' magåhet nai gi Air National Guard. As a matter of fact, mina'13 yu' na member. Sa' på'go ha' matutuhon nai. Mina'13 yu' na member gi 1981. October sa' July nai na activate. Pues, sigi yu' nai, sigi yu' hulo' nai, sigi yu' hulo', no? Pues, ayu lai i minagof-hu si tatå-hu. Annai safa'tinas E-9 gi Air National Guard. Gi Air Force. Gagaige as tatå-hu nai. Hu sangåni ilek-hu, annai Pop, hu fa'tinas, ilek-hu, lacha i todu i raya. I mean, no, i mismayo nai as tatå-hu nai. Ilek-ña, annai ga'chong. Maolekña hao ki guåhu, guiya nai. Sa' guåhu, private to the rear rank ha' yu'. Ya ilek-ta lai magåhet sa' ha li'e' si tatå-hu nu håfa bidå-hu nai. Lameggai biåhi nu tåtte gi, annai eståtba yu' nai Vietnam, no. Guaha nu bihå-hu. Okay. Taotao påpa'. Åhe', taotao este. Gi este high school. Pues anyway, mulifu mågi nai gi October gi 65, no? Lao, ti hu pacha nai sa' bai, nu matattitiyi ham ni, yan i guaha mafana'an chaperone, no? Pues anyway, ma'pos yu' para Hawaii. Pues påpa' Vietnam. I nu bihå-hu, i che'lu-hu ayu i måtai Vietnam, trabiha ti humålom gi setbisio, ha kattåyi yu'. Ilek-ña, Brad, guaha nu bihu-ña i nu bihå-mu. Okay, ya håfa ta cho'gue hit, you know? Ayu siha Amerikånu manggaige påpa', you know, manmakatåyi deer yan låni mangaduku ham. Ilek-hu, Paolo, måtto bai fanespia otro nu bihå-hu. Pues taiguini este nai. Måtto tåtte esta mapotge'. Annai hu nå'i todu, sa' mannå'i ham todu, no, håfa na tractor, no, trastes. Hu nå'i tåtte. Ilek-ña, siña kumuentos, ilek-hu, annai kalan na atrasao nai, para ta kuentos. Pues i nu bihu-ña machocho'cho' gi townhouse. Guiya lokkue' machocho'cho' townhouse. Måtto guiya guåhu, ilek-ña, ai, fangåni malago' ni bira un yu' tåtte. Ilek-hu, amigu, manhånao hao gi simiya ya maolekña un espia. Ya sangåni yu' ilek-hu, you know, ti lalålo' yu', sangåni ilek-hu, puede maolek todu mo'na ni lålå'-mu. Pues masagua lai, este sa' masagua hu hasso November 67. November, fana'an 11 lai. Guåhu ma asagua Diddidu, guiya ma asagua Mongmong. Pues ombre ni ma sodda' man si nanå-ña nai, pues ma dibotsia, no? Ma sodda' man si nanå-ña, Frank, magåhet na ma dibotsia, ilek-hu. Hunggan, saina-hu. Ilek-hu, sa' håfa? Ilek-ña, magåhet i manåmko' na muna'dimalas hamyo, sa' guiya måtai nai i nu bihå-hu. Masagua. Lao i mina'dos na patgon-ña, mina'tres, fana'an, nu måtai i palao'an. Pues ombre hu fa'chalek este nai. Ilek-hu, i fine'nana nai na nu bihå-hu, Manespia nu bihu-ña ni ma'pos yu' para Vietnam. Sa' esta lameggai manmåtai gi Chamoru siha gi Vietnam. Ha tataitai, ha li'e'. Ilek-hu, buente na ayu na manespia nu bihu-ña. Sa' siña buente na ti bai fåtto tåtte. Okay. Pero ilek-ña ya håfa ayu i palao'an ni inasagua hao? Kao ayu na palao'an ni asagua hao nai? Ya gagaige yu' Vietnam, bai. Nangga ya bai asagua este sa' anggen ma puno', guaha 10,000 salåpe'-hu. You know? Ya bai hu kalan hu fa'chålek ha' ni ayu nai lao. Pues i asaguå-hu nai, si hågu lokkue' i priman i asaguå-mu estaba, no? Pues, actually, anggen i lå'la'-hu nai. Håfa mohon ta'lo para un faisen hit put i gera? Guiya ha' på'go i para annai un dingu iya Vietnam, ya esta para un na'fakpo' esta nu ayu na eksperiensia. Kao guaha, esta un sangåni hit, esta na tåya' ha' ti inafekta hao, no, taiguihi ti nina'båba i hinasso-mu, pat ti nina'bulåchu hao pat håfa, ya un komprende ha' todu håfa. Ya ayugue' kulan na'magof humungok ginen hågu i klåru giya hågu håfa i rason yan håfa taimanu para un nu komprende håfa i eksperiensia-mu guihi gi tiempon gera. Ya magåhet anggen ma faisen hao håfa na rason, no, hu tuge' ha' påpa' este na palåbra i combat. Ya guaha siha manmåfatto guatu giya hågu ya ma kuestiona hao håfa na un sasangan na combat hao nai. Ya magåhet sa' gaige hao gi gera, ya sumaonao hao gi peligro, ya put i ti ma mamaki hao na klåsen gera lao gaige hao. Ya enague' nu guaha na biahi nai na i fino'-mu ni interpretation, no? I anggen ti sumaonao hao manggo'te paki ya mamaki hao, ya mamuno' hao, ti gumera hao nai. Ya guaha lokkue' ayu nai na sinisedi i måtai ha' fino'-mu i måfatto hålom i rocket pat i mortar. Ya pinino' hao guihi ya ma bobomba hao hålom nai. Hunggan. Ya kao ma susedi ayu na klåsen nu na dimålas hao gi gera. Sa' gaige hao gi tano' nai. Lao put i ti mumumu hao guihi na puengi ni måtai hao. Nu, parehu ha' ayu, måtai hao ha' ta'lo gi i lugåt. Taiguihi nai ma fafaisen yu' ni maga'chong-hu nai. Ilek-hu, pues hu sangåni, ilek-hu todu i taotao ni manhånao påpa' gi gera, maseha månu na gera nai, gaige gi todu sa' hit man combat veteran. Sa' you're in a combat zone. Manå'i yu' Bronze Star, okay? Put ayu hu sangångani hao nai ni hu go'te este i Viet Cong, no? Ya para bai ñukot nai. Ti malago' i magåsu sa' para u ma imbestiga, para u ma chule' informasion. Okay. Manå'i yu' nai Bronze Star. Lao åntes nai, tåya' manhånao i Bronze Star with V device, solo infantry hao. Pero i write-up på'go ayu i Bronze Star in support of hostile action. Enague' siha na måfatto, ayu siha i taimanu ma tuge', no? Ayu gi na måfatto. Ayu siha na klåsen onra, no? Ya anggen un risibi ayu mismo ginen i ma'gås-mu, sa' guiya kåsi tumutuge', no? Ya na'hånao guatu para u, ya hulo' para u ma rekognisa hao ni ayu, no? Na milåyu. Ya ilek-hu na ti nisisåriu para un hasso ayu sa' måfatto, no, lokkue', no? Gi para un na'annok na guaha siha lokkue' otro taotao uma'atan hao nai. Ya ma i'ilao håfa bidådå-mu. Ya ma na'siguru na dinanche håfa i ma na'tutuge' put håfa na rason na ma nånå'i hao ni ennao. Ya ilek-hu na magof yu' ni ennao na un na'klåru gi mangga'chong-mu siha ni manggaige guini på'go ni manmåtto tåtte ginen ayu na gera. Sa' meggai lokkue' siha na ti manmåtto tåtte. Ya manmåtai. Ya ayu na tiempo nai para un konsidera umenlista hao. Nu guihi na tiempo Mababa ha' esta i tiempon i draft guihi na tiempo. Ya meggai siha na Manchamoru manmakonne' i draft. Ya ti ma praktitika, no, på'go na asunto, på'go na tiempo. Kao maolek enao na hinasso på'go ni para taiguini i ta fafana' på'go na klåsen gera gi uriya? Estague' hu atan, no, na boluntario, no? Ya hu nånå'i i dångkolo na onra este siha manggaige på'go gi serbisio. Anggen gaige gi active duty, gaige gi National Guard, Reserve, sa' todu sa' este siha, i todu gera. I National Guard and i Reserve, mañasaonao. Estague' un tungo' este i iyo-ta nu National Guard guini na manhånao. Manhånao nai bai gera, right? As a matter of fact, guaha siha dos guånu måtai nu famagu'on-ta. Lao ilek-ta nai i hu hasso tåtte ni este siha. Ya annai gaige yu' nai gi, sa' in hasso Desert Storm, right? Gagaige yu' nai gi Air National Guard. Ya guihi manma-alert nai National Guard, no? Pues a los últimos ilek-ña nu, eyu i ayu malago' voluntario. Pues, hånao. Pues hu hangani siha nai, ilek-hu ti hu voluntario nai, lao yanggen manhånao nai i manma'ågang hit påpa' ginen hilo', no, i manma'ågang na para ta fanhånao as a unit, no. Ma'pos yu' siempre. Lao guåhu nai para bai voluntario para guåhu bai hånao. Ilek-hu esta hu tungo' i gera, bai håfa nu put gera nai. As a matter of fact, like in English, ti hu encourage i lahi-hu na para u hålom gi serbisio or gi reserve. Sa' unu ha' lahi-hu. Ya bai National Guard or Reserve, active duty manhånao para gera. Okay. Ya åntes nai, anggen eyi sole surviving son hao nai, ti un manhålom. Siña i iyo-mu classification nai ma po'lo put mungnga na para un manhålom gi serbisio. Pues unu nai mo'na, ya hu bai sångan este. Annai sesen na bububu nai eyi siha i masångan este siha manmadanche nai. Guaha eyi madanchen didide' ha'. Annai ya manå'i hao Purple Heart. Pues bai masåsangan eyi ilek-hu, hey, hamyo nai ni ti manhånao gi gera, right? Ti en tingo' este siha håfa hinasson-ñiha, pinadesen-ñiha na taotågues. Ilek-hu debi di guaha respetu. Bueno, ilek-ña, buente na madanche hao para manhuyong. Para un medical discharge. Oh, hunggan, bai ti humånao påpa' taotao ya ilek-ña paki yu'. Ya bai ma, you know, humånao mo'na. Ya ayu na manmapaki. Ilek-hu mungnga taiguenao, annai sesen, annai mamaipe yu'. I tåya' respetu. You know, ilek-ña låni, fana'an chinachaka, no, ni eyi C-ration, i låtan C-ration, ya manå'i Purple Heart, ilek-hu, mungnga taiguenao. Mungnga taiguenao sa', you know, tåya' ti un tungo', lao guåhu hu tungo' sa' hu li'e' este siha, you know, hu respeta. Gi para ta na'fafa'pos didide', para bai faisen hao. Kao anggen todu i eksperiensiå-mu siha gi militåt, håfa malago'-mu para un sangåni i ume'ekungok este på'go? Håfa mohon malago'-mu para u ma tungo' put hågu yan i setbision-mu? Tåya' ti mås put håfa nu malago' para u ma tungo' nai put guåhu, right? Lao hu kåka' bai sangåni i manggaige esta gi setbision i ma planenea para u fanhålom. Na cho'gue i che'cho'-mu gi maolek na manera mo'na. Ya un na'banidosu fine'nena i familiå-mu. I mina'dos, i isla. You know, sa' taotao Guam hao, nai. Maseha månu hao guatu, you know, ya håfa bidå-mu, ayu i maolek na bidå-mu, humånao tåtte siempre nai gi familiå-mu. Ya ma sangåni na maolek bidå-mu, pues i familiå-mu ma na'tungo' i tano'-ta na nai ilek-måmi i famagu'on-ta ni manggaige gi setbisio på'go. Maolek bidan-ñiha. You know? Ya ha reflekta i kutturå-ta nai na klåsen taotao hit. You know? Ya yu' hu para bai sangåni siha i manhoben na este hu såsangan put gera na manhålom hit gi setbisio. Ya maolek, maolek i setbisio. You know, sa' estague' na'fa'maolek-hu i setbisio desde ki humålom yu'. Maolek. You know, ya komu un giha hao mo'na. Ni para un cho'gue maolek nai, siempre maolek humuyong nai i la'la'-mu. I familiå-mu, i famagu'on-mu, i asaguå-mu, todu nai. Pues i la'la'-mu, annai esta, no, cho'gue todu i maolek ya muritirao hao. You know, matå'chong hao tåtte ya un hasso. Maolek ha' bidå-hu. Maolek. You know? Ai na manmaolek bidå-hu. Ilek-hu maseha ti hu håyi sumangåni yu' na ilek-ña påmpanu gi, no? Lao guåhu tumungo' na maolek bidå-hu sa' maolek mo'na i lina'lå'-hu. Ya pues ta'lo, todu i tiempo un hahasso mo'na i lina'lå'-mu. Annai håfa un chocho'gue, un chocho'gue ayu put i familiå-mu, put i isla, yan i put i banderan Amerikånu, yan i banderan Guam. Pues sigi nai, sa' tåya' lai hu hungok trabiha guini gi taotao-ta guini, este på'go gi National Guard, no? Your Army's in the air. Manma-court martial. Put, hunggan sa' guaha incident lao ayu i ilelek-ta ti put i ambienteria sa' ayu na ma cho'gue. Tungo' håfa ilelek-hu lao put ayu i para u fanmapresu sa' guaha mana'låmen taotao. I manapaki or whatever, no? Maolek mo'na. Lao todu i tiempo este organisasion guaha nai ayu i insidensia ni, no, ya un sångan na puede ha' mohon nai, tåya' taiguihi na håfa na båba na insidente, no? Lao ti siña un sångan nai, no, sa' todu i maipu siempre. Lao komu i este på'go manggaige gi setbisio nai taotao-ta. Hasso mo'na, fine'nena i familiå-mu, familiå-mu. Sa' ayugue' na gaige hao guini, sa' put i familiå-mu, anggen para un protehi ta'lo i isla, yan todu hulo' nai gi todu i dos bandera. Un sesetbe. Banderan Guam, banderan Amerikånu. Maolek. Si Yu'os ma'åse' ennao na un mensiona ha' na dos na bandera ta o'onra. Ya anggen un hula' guatu i para i Amerikånu, dumanai ha' lokkue' i banderan Guam. Ya un representa fino'-mu, no? Hunggan. I isla-ta, yan todu i taotao-ta, yan i familiå-mu. Ya i mås takhululu', yan i mås takhilo' i familiå-mu. Hunggan. Sa' eyigue' primet. Hunggan. Primet un hasso taiguihi manggaige hao gi setbisio nai. Na para un cho'gue mo'na i maolek. Cho'gue che'cho'-mu ni ma eduka hao. Sa' komu un cho'gue todu este nai, fina'maolek hao, fina'maolek i familiå-mu. Fina'maolek. Este nai, i manmilitåt siha, fina'maolek i tano'-ta. Giya Guam, yan i banderan Amerikånu. Kao parehu i hinasso-mu yan i siniente-mu på'go para todu siha i råmas i militåt siha, anggen un konsidera på'go, anggen manbetirånu hamyo på'go, ya måtto unu ginen i Marine Corps, pat i otro ginen i Air Force, parehu. Tåya', tåya' ni ayu, Air Force, o Marine, no, Army, unu ki otro. Ai, sa' ayu hu sångan este, okay. Guaha nai nu, taiguihi på'go, un tungo' nu i Vietnam Veterans of America, no? Membro gue'. Esta. Pues hami nai guaha esta taotao Barigåda manmembro guihi lokkue' nai. Pues, un biåhi singko ham, o sais. Ilek-ña maleffa ya ta baba nu Barigåda Veteran Organization. Ilek-hu na'siguru hamyo sa' ti para ta sångan ha', no, nai, siña ta fanmatå'chong påpa' ya ta plania para ta cho'gue. Ilek-hu fine'nina, ta kuentusi i mayor. Yu' ayuda nai. Ya ta sangåni i mayor håfa nu intension-ta. Pero maolek lai magåhet bidan-måmi sa' in kuentusi nai i mayor, no. Ya ha gof supotte ham. Esta påpa'go ha'. Ayugue på'go i an malofan giya Barigåda gi library. Ayu i koban, police koban åntes. Ayugue på'go ha entrega guatu giya hami i mayor. Para Barigåda Veterans. Pero ayugue ni in che'che'gue iyon-måmi nu meeting siha. Este nai i veteran organization. Fine'nana in segi put para bai in fandanña' ni taotao Barigåda. Pues, anggen håyi na maseha taotao månu. Maseha taotao månu guini gi isla. Na anggen malago' na bai in fanhami, pues u membros. Ti na'lo mungnga hao sa' taotao Malesso, taotao Yigua, no. Okay. Ya ti bai in sangåni ta'lo na Army ha' or Air Force ha' malago'-måmi, no. Todu i setbisio. Manggaige guihi. As a matter of fact, look for English, guaha Marines, Navy, Army, Air Force, National Guard. Guåhu nai Army yu' annai estaba yu' Vietnam. Okay. 6 åños yu' gi Army. Retire yu' gi National Guard. So, pues ayu un fafaisen yu' nai kao parehu ha' todu siniente-ku ni setbisio. Tåya' i para bai ålok na maolekña este na setbisio ki otro. No, sa' i setbisio nai i taotao muna'mamaolek. Håfa ilelek-hu, right? Okay, okay. I taotao muna'mamaolek. Sa' anggen manbåba i taotao, båba i organisasion. You know? Pues todu i tiempo på'go nai, ayu siha manggachong-hu nai. Ilek-hu, ta fandanña', ta fanmagof, anggen guaha munisisita ayudu nai. Ta espia månu este na beterånu na siña ma ayuda. Sa' bula guenao huyong siha nu agency na siña ma ayuda. Pues, unu, ta fandanña', ta fanmagof. Todu i tiempo anggen håfa nu guaha ta fana'ayuda. Pues ta'lo, ayu, you know, mungnga ni ayu para ta fanmatå'chong, ta fanåpbla, ta fana'asangan. Ya magåhet lai este iyon-måmi organization gi guaha na taiguihi på'go i anniversary ni este Calauag. I mayor nai, ya pues ha kombida ham nai. Okay. Pues i commander nai sa' guåhu vice commander yu', ågang i membros special meeting sa' nu ha kombibida hit i mayor para este na dedication ceremonias. Well, you know, 80% gi taotao-måmi manmåtto. Entonses, håfa kumeke'ilek-ña ayu, sa' yan-ñiha i organisasion. Sa' yanggen ti yan-ñiha nai i taotao, ti todu ayu na taotao fanmåtto. Yeah. Entonses, håfa malelek-hu, no? Yeah. Pues, ayugue nai, hu sangångani lai ilek-hu, hamyo ni manyan-miyu manggimen, fanggimen, fanggimen lao. Adahi. Okay, mungnga ni este alboroto guini. You know? Yeah. But tåya' iyo-ku nu, look for in English, hard feelings put otro siha na serbisio. Sa' ombre, gaige yu' Army, pues esta na ma-retire yu' gi Air Force. Okay. Tåya' problema put i Marines, i Navy, yan i Coast Guard. Parehu, manparehu hit todu, sumetbe i isla. Okay. Yan i bandera Guam yan i bandera Amerikånu. Okay. Bueno, si Yu'os ma'åse', Siñot Francisco Leon Guerrero Mendiola, ya magof yu' na un nå'i ham tiempo-mu ni para un saonao guini na interview, ya gof magof i historiå-mu siha, ya hu gof meresi ginen i iyo-guåhu. Sa' Tåya' ti meggai na taotao siña bai hu sångan na siña bai fata'chungi påpa' ya ta fanfino' CHamoru, ya ta na'opa ni i estoriå-ta yan i experience-ta, piot taiguenao giya hågu. Ya dångkolo na si Yu'os ma'åse' ni setbision-mu para i tano'-ta yan i taotao-ta yan i banderå-ta. Ya hu onra hao lokkue' på'go ni finatto-mu. Si Yu'os ma'åse'. Hu agradesi nai, på'go ni este un na'sångan hit put i gera nai. Kalan, lokkue' fino' English, therapy este lokkue' para guåhu. Maolek. Sa' hu laknos huyong, no, håfa hu sangåni hao. Guaha 20 hu sangåni hao na hagas ti hu såsangan maseha månu, no. Pues ta'lo, hu agradesi i atension-mu giya guåhu, ya para i maolek todu mo'na, no. Siempre. Ta hongge enao sa' ginen i minaolek na ta hahasso na para u fåtto gi para hita mismo. Pues, si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse'. Okay.